Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Si bengketi ka me pekan doanta wari tah pe berngi si pelimaken enda. Mbelin kal sura-suranta segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si e kerina banci jadi sada bagin ras kitik belinna lit i bas mejuah-juah. E me jadi pemimpin bangsata, e me kalak si orat geluhna, bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras si mediate dingen kepate nandangi kiniseran rayatna. Sedar nge kita maka pemimpin bangsata labo ngasup nehken tanggung jabapna adi la kin sitatang-tatang. Arah pekan doa berngi wari si pelimaken enda, si jadi perayakenta segelah perpulungen muat bagin i bas notoken pemimpin bangsa. Guna menaken kebaktinta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus. Bapa, bujur ikataken kami man baNdu, Bapa, sebab i bas kesempaten enda pe kami anak-anakNdu iberekenNdu sada kesempaten guna pulung ngorati kerna kataNdu i bas berngi enda. Bapa kami si ni Surga, amin gia bagena situasi pandemi COVID-19 enda, Tuhan, enda la erbahanca kami monce i bas kinitekenta. Tapi tek kami man baNdu, Tuhan, Kam si bere gegeh man kami sekalak-sekalak. Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda pe, Tuhan, Kam si erkuasa i bas kami ngelaksanaken pekan doa i bas wari pelimaken enda. Kam si masu-masu pekan doa enda pemena seh kari pendungina. Bage pe Tuhan, secara khusus kami ertoto man kemahenNdu si nehken kataNdu i bas berngi enda. Kam si masu-masu ia, Kam si mbereken kepentaren man bana, segelah kerina kataNdu enda banci isehkenna alu sentudu ras peratenNdu. Bage pe kerina Tuhan, persiapan-persiapan si enggo ilaksanaken serayanNdu enda, enda pe Kam si masu-masu. Enda me toto kami, Tuhan, isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 282, ayat 1 ras peteluken, ipandu pianis ras song leaderta. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatken. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren e man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma, alu melumbar dingen dem perkuah ate. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende Kitab Ende-endenta 270, bait sada ras si peteluken. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Kai kin erti geluhta bila muji Dibata kita enggo itebus alu dareh Kristus? I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Pujin man Dibata si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Dibata kap si Mada Kuasa, merentah kerina si nasa lit. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsaNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina Dibata kap si masu-masu bangsaNa, segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Pengakun dosa erkiteken kurang notoken pemimpin bangsa. Ula kal sempat pemimpin-pemimpinndu jadi pemberontak janah erteman ras pinangko. Kerinana ia ngaloken sogok, janah ngarap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu. Kekelengen Tuhan, enggo nge sedekah enda sitatang-tatang pemimpin bangsanta arah pertotonta, segelah jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata. Ngaku kami, Tuhan, sedekah enda kurang tutus i bas natang-natang pemimpin bangsa si enggo iberekenNdu, subuk arah pertoton bage pe arah perbahanen kami. Mari tole siakuken dosa-dosanta arah ngendeken Kitab Ende-endenta 362, bait sada ras si peduaken. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku, o Tuhan sap-sap min. O Yesus sap-sap min. Alemi dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan sap-sap min. O Yesus sap-sap min. Alemi dosangku. Berita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa i bas Dibata nari. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Sipuji Tuhan i bas enggo ialemiNa dosa-dosanta. Mari ras kita rende ngendeken Kitab Ende-endenta 184, bait 1 ras 2. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesen. ras man baNa sikap tuhu, keleng ateNa negu-negu, mindo man baNa ola medu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ope denga kita ngaloken Kata Dibata. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa si tandai kami arah Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, i bas paksa enda. I ja iakapken kami kal keleng ateNdu si enggo ngarak-ngarak kami. I bas sada wari enda pe enggo itemaniNdu kami, enggo ijaga kawaliNdu kami. Dahin si dahiken kami pe tek kami enggo ipasu-pasu Tuhan. Janah i bas berngi enda pe enggo kaiatankenNdu kami banci muat bagin, Bapa, i bas kami ngikuti kebaktin pekan doa berngi si pelimaken enda. Rikut ras senina kami, senina turang kami, perpulungen jabu-jabu lima, si ngikuti kebaktin pekan doa i bas berngi enda, i bas jabuna sekalak-sekalak. Bapa, Kam dage si masu-masu kami kerina. KusaikenNdu dage KesahNdu si Badia man kami, gelah kataNdu kentisik nari si seh man kami, banci pe enda iangkai kami, terlebih pe pengasupNdu kami, guna banci idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Tuhan, sampatiNdu kal kami kerina. Secara khusus ertoto kami man baNdu kerna serayanNdu pe si nehken kataNdu bas berngi enda. SerayanNdu si dem i bas kekurangen, si la beluh, o Tuhan. Kam si ngajari ia, Kam si ngurapi ia. Ersumekah Kam arah babah serayanNdu, gelah banci isehkenna kebenaren kataNdu man ngawan ni perpulungenNdu kerina i bas berngi enda. Bapa si ni Surga, ngerana dage Kam, Tuhan, man kami kerina. Kami enggo sikap megikenca. Siap reh kami erpengendes ras ngataken bujur man baNdu. I bas gelar AnakNdu Kristus Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, i bas kita ngikuti kebaktin pekan doa i bas berngi si pelimaken enda, ibuat i bas padan si ndekah, i bas kitab Masmur, Masmur bindu 72, menaken ayat 1 seh 7. Masmur bindu 72, menaken ayat 1 seh 7. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, kami erbahan sorana. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Pertoton guna raja, i bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinanalah ngenanami kinibujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, si sembah bangsaNdulah Kam. Kedekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh i jenda. Salom man banta kerina. Senina ras turang, perpulungen jabu-jabu lima si kelengi kami, si kelengi Tuhan. Meriah ukurta i bas berngi enda, i bas berngi si pelimaken. Kita ngikuti pekan doa i bas berngi enda. Amin gia erkiteken situasi si hadapi kita paksa gundari, la kita banci ngikuti kebaktin enda alu pedempak ayo, tapi silakoken secara multimedia arah YouTube. Tapi enda la ngkurangi uga kita ngataken bujur i bas kita ersembah ras muji Tuhan i bas berngi enda. Senina turang, enggo 2 bulan erkiteken situasi pandemi COVID-19 enda, maka kita la banci jumpa i bas kita muji ras pebadiaken Tuhan, subuk i bas kita ngikuti kebaktinta i bas wari Minggu i gerejanta. Bage pe kerna PA-PA, perpulungen jabu-jabu, PA kategorial. Tapi tetap tek kita, Tuhan tetap si mpegegehi kita, ras ngasup pe kita rusur muji Tuhan i bas ibadahta, i bas jabunta sekalak si ipandu runggun gerejanta arah live streaming. Tentu kerincuhenta, tentu kerinduanta, gelah min banci ka kita beribadah bagi sedekah enda. Janah e me si pindoken pe arah pekan doanta si silaksanaken kita selama sada minggu enda, maka min mekuah ate Tuhan, banci min pandemi COVID-19 enda banci cepat berlalu i daerahta, i bas negaranta. Gelah bage bap senina ras turang, banci kita muji ras pebadiaken Tuhan bagi semalna, kita pe meriah siakap jumpa sapih-sapih kita, senina turang ngawan ni perpulungen. Janah i bas berngi enda, tentu e me si jembaken pe man banta kita ngikuti pekan doa selama sada minggu enda. Maka tetap sijaga komunikasinta, sijaga hubungenta ras Dibata, sisehken kerina curahan hatinta arah pertotonta man Dibata. Sebab nina i bas Kitab Jakup, pertoton kalak si benar ergegeh kal. Tentu em pengarapenta senina ras turang, janah e ka pe jadi gegehta i bas kita ngalaken situasi si la bagi ukurta paksa gundari. Tek kita ipegegehi Tuhan kita, maka Dibata tetap si mereken serpang pulah ras si nampati kita i bas kecibal kegeluhenta paksa gundari. Tuhu melala kal dampakna senina ras turang kerna situasi si hadapi kita paksa gundari. Mungkin kita lanai banci beraktivitas bagi si dekahna, bagi segelgel enda, banci jadi pe pencarinta pe terganggu, banci jadi pe rejeki si ibereken Tuhan pe erkurangna bagi si dekahna. Tapi kita senina ras turang arah penjemba pekan doa i bas berngi si sekalenda, maka tetap kita megegeh, ras tetap kita erpengendes man Tuhan, maka Tuhan tetap si nampati kita. Tek kita adi Tuhan si nampati kita, la kita kekurangen. Tuhan kerina cukupken kerina keperlun geluhta. Senina ras turang, tema si seh man banta bas berngi enda, i bas kita ngelakoken pekan doa berngi si pelimaken enda, e me ertoto guna pemimpin bangsa. Ertoto guna pemimpin bangsa. Erti pemimpin i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, e me orang yang memimpin. Orang yang memimpin. Jadi, pemimpin bangsa adalah orang-orang yang memimpin bangsa. Jadi, ngerana kita i bas kontek pekan doa i bas berngi si pelimaken enda i bas pemimpin bangsa, tentu ngerana kita kerna pemimpin bangsa i tengah-tengah negaranta, Negara Kesatuan Republik Indonesia si kita cintai enda. Tentu sekalak pemimpin enggo ipilih i bas sekalak rakyat nari si banci ia iangkat guna mimpin bangsa si bagenda belinna. Tentu enggo ia menang i bas pemilihen. Ras i bas negaranta enda enggo silakoken e me i bas tahun 2019 si enggo lepas. E me silakoken pemilihen pemimpin bangsa si tertinggina, e me pemilihen presiden ras wakil presiden. Tek kita maka pemimpin bangsa si enggo pilih kita, e me si terbaik, si mehulina, si sentudu ras si nisuraken Dibata. Janah tentu i bas pemimpin si enggo terpilih e, melala kelebihenna, tentu lit ka nge kekurangenna. E me pe si jadi topik man banta i bas berngi enda, gelah i bas kekurangen pemimpinta, banci ia megegeh adi sitopang-topang, ntah pe sidorong, ntah pe sidukung ia, sisampati ia i bas pertotonta, gelah ia banci ndalanken tugasna, ndalanken tanggung jawabna selaku pemimpin bagi si ngena ate Tuhan. Tentu si gejap maka mbelin kal tanggung jawab si dahiken pemimpin bangsanta i bas negaranta enda. Negara si bage belinna, lebih daripada 13.000 pulau, melala bahasa, suku bangsa, agama si berbeda-beda. Kerina enda e me si jadi pusat pelayanan nandangi pemimpinta. Tentu i bas si e perlu ia sidukung, perlu ia sitopang, ras sihamati gelah banci ia ndahiken dahinna alu tutus, alu melayani, gelah bage banci min lebih sejahtera kita rakyat Indonesia enda. Janah e me si jadi topikta pe man banta senina ras turang, gelah min e me jadi tugasta guna notoken pemimpinta. Sedekah enda pe tentu enggo me sitatang-tatang pemimpinta, sidukung ia arah pertoton, i bas kebaktin Minggu pe rusur sitotoken kerna pemimpin bangsa ras negaranta arah topik doa syafaatta. Janah i bas berngi enda me tole sipebagesi, gelah alu bage bap senina ras turang, sada tanggung jawabta sue ras tema si seh man banta, guna kita banci notoken pemimpin bangsanta, mulai dari si meganjangna seh ku si meterukna, gelah ia banci ndahiken dahinna alu mbiar man Dibata. Enda sue pe ras palas pengakun kiniteken tah pe konfesi GBKP, pemerentah e me aron Dibata guna ngelai bangsa ras negara. Bage pe adi sinen i bas Kitab Roma, Roma bindu 13, benaken ayat 4 ras 5 nina, "Sebab pemerentah e kap persuruhen Dibata si erdahin guna kiniulinndu," ras seterusna. Ras i bas si pelimaken nina, "Erkiteken si e, patuhlah kam nandangi pemerintah." Tentu enda me pe jadi penjemba man banta i bas palas uga maka kita enggo jadi tanggung jawab man banta i bas notoken pemimpin bangsanta. Bage pe i bas Jeremia 29 ayat 7 nina, "Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe sikap." Tentu e me pengarapenta ras e me perayakenta pe, gelah banci min pemimpinta e dahiken dahinna, tanggung jawabna alu tutus, alu mbiar erkemalangen man Dibata, tentu alu bage maka negaranta banci sikap, kita pe sikap siakap tading i tengah-tengah negara si kita cintai enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, arah bah renungen si buat ndai i bas Masmur bindu 72, menaken ayat 1 seh 7, i jenda sidah lit dua kalak tokoh i bas Masmur enda, e me Raja Daud ras anakna Salomo. Masmur 72 enda ibuat Salomo i bas pertoton bapana Raja Daud. Jadi, labo Masmur 72 enda Salomo si erbanca, tapi enda me ibuatna i bas pertoton bapana, banci kari sinen i bas terakhir kari Masmur 70 enda, i bas ayat 20, maka nina, "Enda me pertoton Daud anak Ise." Enda me pertoton Daud anak Ise. Sieteh maka Raja Daud e me anak singuda i bas bapana Ise, si erdahinna semalna sebagai permakan, janah enggo ipilih Dibata, janah enggo itangkuhken jadi raja erkelang-kelangken Nabi Samuel. Daud i bas ia melayani ntah pemimpin bangsa Israel, melala perbeben, melala permasalahan si iadapina, tapi erkiteken ia erpengendes man Tuhan, maka kerina banci ilaluina alu tetap mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna. Maka sidah Daud e me sekalak si terberita, si maba kedamen ku tengah-tengah bangsa Israel. Tentu i bas ndalani pemerintahenna pe ia mengalami melala peperangen. E maka disidah maka i bas sura-sura Daud guna majekken rumah pertoton, enggo kerina ipersikapkenna mulai dari si galang-galangna seh si kitik-kitikna, emas erton-ton, pirak, tembaga, besi. Tapi kepeken erkiteken Daud i bas masa ia memerentah, melala ia ngamburken dareh. E maka la kepeken ia ibereken Tuhan guna majekken rumah pertoton e, tapi iberekenna man anakna Salomo, e me si dungna majekken rumah pertoton si bage belinna, si bage luar biasana. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, maka sidah Daud e me kalak si erkemalangen man Tuhan, janah e ka me tentu pe arah pertoton si sehkenna jadi pertoton guna banci iukutken penerusna, e me anakna sendiri, Salomo. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Salomo merentah ia sebagai raja, terpilih ia nggantiken bapana Daud sebagai raja i bas ukum umur si nguda denga kal. Umurna si nguda denga. E maka ngejap ia maka melala kal kekurangenna i bas kari ia banci mimpin bangsa Israel si bage belinna. E maka banci kari sinen i bas kai pemindonna i bas ia jumpa kari i bas pertoton ras Dibata. Enda pe sue ras invokasio si seh man banta bas berngi enda. I bas Jakup 1 ayat 5 nina, "Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren e man bandu, sebab Dibata kap mereken kepentaren man jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate." Enda sidah kari kerna percakapen Raja Salomo ras Dibata i bas nipina, banci sibuka kitab Pustaka Si Badianta, 1 Raja-raja 3, 1 Raja-raja bindu 3, menaken ayat 5 seh 15. Banci iogeken kami man banta kerina guna nambahi pengangkanta kerna Salomo. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu, janah terus nge cidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsandu si nterem la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Meriah kal ukur Tuhan erkiteken ipindo Salomo si enda. E maka nina Tuhan, "Erkite-kiteken ipindondu kepentaren ngerajai bangsa enda alu bujur, labo ipindondu umur gedang ntah kebayaken ntah kematen musuh-musuhndu. Tentu Kubereken kai si pindondu. Kubereken kepentaren ras pengertin man bandu, lebih asa si lit i bas kalak si enggo leben, ntah si pudin asa kam. Kubereken pe man bandu kai si langa ipindondu, segedang-gedang geluhndu bayak dingen ermulia kam, lebih asa kebayaken ras kemulian raja-raja si deban. Janah adi ikutkenndu katangku, ipakendu undang-undangku ras pedahku, bagi si bahan bapandu Daud, Kubahan maka gedang umurndu." Kenca bage medak Salomo, ietehna maka Dibata enggo ngerana man bana i bas nipina. Adi sidah kerna kai si enggo ndai siogeken ras-ras, maka i jenda kepeken Raja Salomo nggejapken kal maka ia kalak si kurang kal pemetehna. E maka ipindona man Tuhan pengertin. Rusur sikataken pe hikmat, gelah banci ia ngerajai tah pe merentah bangsana si bage belinna alu kebujuren ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Janah jawab Dibata, la terjang si pindona e ngenca kepeken ibereken Dibata. Si la ipindona e pe itambahi Dibata man bana. Maka teridah nge i bas masa pemerintahan Raja Salomo, ia sekalak si termurmur, si terberita, si bayak namura, la lit bayaken ise pe selain Salomo sebelum ape sesudah ia. Arah berita termurmur maka sidah pe uga sekalak ratu la terjeng berita ngenca perlu ibegina, la kin idahna maka reh ia ku negeri Raja Salomo, e me Ratu Seba. Janah i bas geluhna sidah maka tetap nge Salomo mengandalken Tuhan i bas kegeluhenna, amin gia i bas paksana kari ia kap nadingken Tuhan. Tapi enda me si jadi pergegeh man banta pe. Maka kita pe kerina kepeken, gelah banci kita mejuah-juah, ipasu-pasu Tuhan kita kerina. Maka kita pe tetap mengandalken Tuhan, ras tetap Dibatalah si bahan jadi penggurunta, jadi penalementa i bas kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kecibal sada bangsa lit i bas mejuah-juah, ntah pe i bas kiniseran, mbelin kal pengaruhna arah perbahanen pemimpinna. Mbelin kal pengaruhna arah perbahanen pemimpin bangsa e. Adi pemimpin bangsa e, bangsa si rangap, ngukuri bana saja ngenca ia, tentu rakyat si ipimpinna i bas kiniseran. Ape ka ia kapndu adi sempat ka ia merentah secara otoriter, tah pe diktator, tentu kiniseran si melala adapi rakyatna. Tapi sebalikna, adi pemimpin si mimpin bangsa e, ia sekalak si bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras mediate dingen kepate. Tentu bangsa tah pe rakyat si pimpinna e pe banci nggeluh mejuah-juah ras ngaloken dame sejahtera. Jadi, perayakenta tentu kerina arah tema Pekan Doa bas berngi si pelimaken enda, maka pemimpinta min i bas negaranta enda pe banci min ia mbiar man Dibata, kepate ras mediate ia nandangi kiniseran si hadapi rakyatna, gelah alu bage kita pe rakyat si pimpinna banci nggeluh alu aman ras sejahtera. Senina ras turang, adi si kawitken pe ras bulan 9 September 2020 enda, ilakoken ka me i bas piga-piga ingan, e me pilkada serentak i bas negaranta, e me i bas 270 kota, i bas siwah provinsi, e me 224 kabupaten ras 46 kota guna milih pemimpinna. Tentu pengarapenta pe ras pertotonta, segelah rakyat si milih pe erpalasken si ngena ate Dibata, alu bage ulihna pe banci terpilih pemimpin-pemimpin si erkemalangen man Dibata. Gelah alu bage tentu kegeluhen rakyat, kegeluhen bangsa pe pagi banci lit i bas mejuah-juah. Termasuk pe si ndeherna i bas kita e me kerna pemilihan pemimpinta i Wali Kota Medan ras Wakil Wali Kota, bage pe kuta kemulihenta i Tanah Karo pemilihan Bupati ras Wakil Bupati. Tentu pengarapenta kerina rakyat si milih pe banci memilih si terbaik, si kalak si erkemalangen man Tuhan, gelah alu bage banci terpilihna pemimpin e kari banci mabai daerahta jadi daerah si malem ateta, mejuah-juah kita kerina rakyat si tading i je. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur ning kami Tuhan, enggo berekenNdu kesempaten man kami kerina guna ndengkehken kataNdu. Pasu-pasu kataNdu si enggo sehken serayanNdu, Tuhan, gelah banci ipakeken kami, terlebih min enggo jadi sada tanggung jawab man kami, uga kami notoken pemimpin kami, gelah pemimpin kami sikap, tentu kami pe rayatna sikap. E maka pengasup kami guna banci tetap muat bagin, ertoto guna pemimpin bangsa kami, mulai si meganjangna seh ku meterukna. Bapa si ni Surga, serayanNdu enggo ngadi erbelas Tuhan, tapi KesahNdu si Badia tentu tetap erkata-kata di dalam hati kami. Bujur Tuhan, enda pingko-pingko kami, reh kami man baNdu i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina ingan erpaksa i bas paksa enda, ninta dage alu ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa, si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah gemuh Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, seh paksana kita nehken persembahen pengata bujurta man Dibata, arah persembahenta, kata Dibata si jadi palas man banta, e me kap, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta 171, ayat 1 seh 3. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Tuhuna lit me man kerina manusia. IdiloNa kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus ersinalsal man si tek tergejap kal. Gelar Yesus maba terang, nudu dalin si senang. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. IdiloNa kita kerina ku bas kesenangen e. Mari dage kita radu ras ertoto guna persembahen ras pertoton sapatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, reh denga kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja enggo berekenNdu kesempaten pe man kami muat bagin i bas kami ngikuti kebaktin pekan doa berngi si pelimaken enda. Bapa, i bas paksa si kentisik ndai pe, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, si enggo leben ialoken kami si rehna bas Tuhan nari. Maka i bas paksa enda sada bagin ipersembahken kami ka man baNdu, Tuhan. Pasu-pasu persembahen enda bagi bau si merim, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading i bas kami pe pasu-pasuNdu, Tuhan, banci ipakeken kami bagi si ngena ateNdu. Tambahi tole pasu-pasu man kami, gelah erbeluhna kami ngataken bujur man baNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, nandangi kerina senina turang kami pe, ngawan ni perpulungen PJJ 5. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. Tetap paguhi kiniteken kami, Bapa, gelah kami tetap banci sura kemalangen man baNdu. Amin gia situasi si paksa sihadapi kami paksa gundari la bagi ukur kami. Tapi tetap kami erpengendes man Tuhan, maka Kam dage tetap si nampati kami. Bere serpang pulah man kami i bas kiniseran kami, Tuhan. Tek kami, adi Kam si nampati kami, la lit si metahat i bas Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto ka kami man baNdu, gelah pilkada serentak si bakal ilaksanaken Kam i daerah, i negara kami, i bas bulan September 2020 enda, banci kerina erdalin ermehuli. Gelah pe si terpilih e me kerina pemimpin-pemimpin si mbiar ras erkemalangen man Tuhan. Gelah alu bage, Bapa, banci pe maba kedamen, maba kejuah-juahen, nandangi bangsa ras negara kami, bage pe nandangi kami rakyat Indonesia enda. Sampati kami bas si kerina, Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi pemimpin bangsa ras rakyat Indonesia. Totoken kami pemimpin bangsa kami, mulai si meganjangna seh ku si meterukna. Tuhan si masu-masu ia kerina. Tuhan si ngajari ia, i bas ia mimpin bangsa Indonesia si bagenda teremna, gelah banci irajaina, banci ipimpinna kami alu mbiar ras erkemalangen man Tuhan. Alu pimpinna kami alu bujur, adil, ras mediate ras kepate ia nandangi kiniseran-kiniseran si hadapi rakyatna. Gelah alu bage, Bapa, banci ia nggit nampati. Tuhan, bere gegeh man pemimpin kami, gelah banci ia melayani kami kerina rakyat Indonesia enda bagi si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami man baNdu, kerna bangsa kami pe, berekenNdu dage kejuah-juahen, dame sejahtera, ras tetap ersada kami kerina rakyat Indonesia enda. La kami erbahan perpecahan-perpecahan di antara kami, Tuhan. Tapi persadaken kami gelah alu bage banci tetap kami megegeh, terlebih i bas kami ngalaken wabah si hadapi kami paksa gundari pe, COVID-19 enda. AjariNdu kerina rakyat Indonesia enda, Tuhan, gelah patuh kami nandangi kerina peraturen si enggo bereken pemerintahan kami. Adi larangna kami ndarat, la kami ndarat, Tuhan. Dilarangna kami ola mudik, la kami mudik. Bere gegeh man kami kerina gelah sadar ras patuh kami nandangi kerina kai si enggo ibereken pemerintahan kami. Gelah labo bage Bapa pengarapen kami arah perkuah atendu, pandemi COVID-19 enda banci min cepat berakhir i negara kami nari. Sampati kami kerina Tuhan. Enggo labuh kami kerina i bas enda. E maka pegegehindu pe kami, sangndu si badia rusur si nampati kami kerina. Terlebih kami kerina ngawan ni perpulungenndu i bas sebelang-belang GBKP enda pe. Sampati kami kerina Tuhan. Pegegehi kami, gelah kami tetap ernalem man Tuhan saja. Bapa si ni Surga, enda pingko-pingko pemindon kami man bandu i bas paksa enda, i babo si kerina alemi kami i bas salah ras dosa kami, gelah la terhalang rusur pemindon kami man bandu. Bujur Bapa, begiken pingko-pingko kami, reh kami man bandu i bas gelar Kristus Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari bengket kita ku bas nomor 11 liturginta, perpadanen man Dibata guna nontoken pemimpin bangsa. Ertotolah, isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo, enda me si mehuli dingen sengena ate Dibata si ngkelini kita. Kusehken pertotonku guna pemimpin bangsa, gelah pemimpin bangsa ras seisi jabuna nggeluh i bas mejuah-juah. Kusehken pertotonku segelah pemimpin bangsa nggeluh erkemalangen man Dibata i bas ndahiken dahinna. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Amin. Amin. Guna peteguhi perpadanenta radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 297, sada ras si peduaken. Man bandu Raja Gereja, isehken kami bujur. Kam kap si njayamsa geluh perpulungenndu. Pasu-pasundu Tuhan, use min bagi udan, maka serayandu idemi kuasandu. Latih ialami ia, ukurna tetap nginter, kekelengenndu simpan, ritandu jadi mbinca. Bahanlah min, o Tuhan, erdolat serayandu, ngayu ras tersuan, ngaloken pendilondu. Ukur pengarapenna man bandu saja ngenca, tutus ras setia, katandu la tersiam. Lagu langkah mulia, e kam si pesikapsa, tutus kal atendu, Marilah ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, nintalah sekalak-sekalak, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dosa si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenta. Tap-taplah buat baginta guna notoken pemimpin bangsa, guna mpegegehi kam. Alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. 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 Bujur sikataken man Tuhan, erkiteken pekan doata i bas berngi enda enggo ka erdalan alu mehuli. Kerna si e ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab i bas kesempaten kentisik ndai, Tuhan, kami anak-anakNdu enggo ka megiken kataNdu si isehken sareanNdu i bas berngi enda. Toto kami gelah kata si isehken man kami kerina anak-anakNdu enda banci ka Kam si petangkasa i bas kami kerina, gelah enda banci ka ipakeken kami i bas kami ndahiken dahin kami si tep-tep wari. Janah pe Bapa, Kam tetap si jagai kami, si ngajari kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, toto kami i bas pekan doa i bas si wari pagi. Enda pe Kam tetap si ngingetken kami, Kam si ngiahken kami, gelah kami anak-anakNdu perpulungen jabu-jabu sektor 5, enda banci ka ersikap i bas megiken kerna kataNdu si itayangken arah YouTube PJJ 5 Runggun GBKP Perumnas Simalingkar. Maka Tuhan, enda pe iserahken kami ku bas tanNdu saja. Janah ertoto kami, Tuhan, secara khusus i bas kesempaten enda pe, ertoto kami man sareanNdu si enggo nehken kataNdu i bas berngi enda pe, Tuhan. Kam si nambah pemeteh man sarean kami enda, sebab segelah i bas kata wari paksa pe ia tetap erkiah i bas ndahiken dahinNdu. Janah pe secara khusus kami ertoto, Tuhan, man keluarga Nora ras anak-anak kerina, enda pe Tuhan, toto kami, gelah keluarga pe ikut nupak-nupak, ndukung pendahin sareanNdu enda i bas pekan anggurNdu. Enda me toto kami, Tuhan, isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Amin.